Kayanm FM. Kayanm FM. Dany 974. En mode week-end. Kayanm FM. Kayanm FM. L'ambiance est là. Kayanm FM. Oui, bonjour tout le monde. L'ambiance, elle est toujours la même, hein. En tout cas, sur Kayanm FM. Allez, 10 heures passées de 11 minutes sur la radio. Koman i lé zot tout ? Vous allez bien ? En tout cas, nou lé konfiné à 5 kilomètres, hein. Oui, la moitié-moitié. Comme dirait Émilie Ivara, moitié-moitié. Oui, en jour de semaine, du lundi au samedi, c'est 10 kilomètres. Et après, le dimanche, c'est moitié-moitié. C'est 5 kilomètres. Un petit peu d'humour quand même pour ce matin. Comme chaque dimanche matin d'ailleurs, votre émission, le Tropical Morning, change pas les bonnes habitudes quand même. Le jeu, le ni allô, ni bonjour, ce sera aux alentours de 10h20, 10h25 environ, hein, par là même. Également le rendez-vous jeu tout à l'heure à partir de 11h15 également, pour tenter de gagner des séjours à l'hôtel, hein. Alors même pendant le confinement, confinement, couvre-feu, zot néna la possibilité justement de tenter de gagner, hein, des séjours à l'hôtel et ce sera valable juste après le confinement. Quand tout sera bien, bien, bien. Oui, i fo nou tout lé bien. Également, si zot i vé pas des petits messages pour ce matin, le numéro des textos, 0692 170 862, 0692 170 862, également via le standard. À partir de 11h, parce que la mi sa mobilise le standard pour le jeu, le ni allô ni bonjour. Si zot i vé appeler tout à l'heure à partir de 11h, tout à fait possible. Zot i konpoz le 0693 488 996. Et si zot i vé dir un petit message, pas de problème, hein, soyez pas timide, hein. Dans cette émission, nou tout lé barjo. Oui, amoin en premier. Et après, les autres i suivent. En tout cas, pour les personnes qui nous écoutent actuellement sur la fréquence 106.9, bonne écoute. Et pour ceux ou celles qui nous écoutent également sur la page Facebook de la radio, bonne écoute également. Sur la page Insta également, hein. Oui, parce que comme la, nou fé dir live sur la page Insta de l'émission. Bonne écoute également. Le Tropical Morning Live Tour avec Dany sur ta radio. 10h midi, le Tropical Morning Live Tour avec Dany sur ta radio. Ne bouge pas, ne bouge pas, on revient tout juste après la pub. Mel Boutique à Saint-Joseph vous propose des tendances de vêtements hommes et femmes, chaussures et accessoires à petit prix. Une nouveauté de votre magasin, la livraison par envoi postal est désormais disponible. Appelez-nous au 06 92 94 78 61, 94 78 61. Besoin de prendre soin de vous, de vous embellir, mais surtout passer un moment agréable avec notre esthéticienne ? Contactez Ambre Esthétique à Saint-Denis et vous resterez avec le sourire. Appelez au 06 92 72 23 41. Diali, service à la personne, vous accompagne en prestataire et mandataire. L'APA, allocation personnalisée pour l'autonomie, aide du département pour personnes âgées. La PCH, aide de la MDPH pour les personnes en situation de handicap. Diali vous accompagne aussi dans la garde d'enfants de plus de 3 ans avec l'aide de la CMG. Comme l'humain est au cœur de son action, Diali propose des prestations pour tout public. Le ménage, repassage, jardinage, petit bricolage, livraison et accompagnement pour les courses. Et bénéficiez du crédit ou de la réduction d'impôt. Appelez-nous 02 62 525 124. 02 62 525 124. Out satisfaction lé nout priorité. Un hôtel ou un restaurant dans l'Ouest ? Ayez le réflexe www.ousa-nou-dor.com ou téléchargez l'application Ousa Nou Dor sur iOS ou Android pour les bons plans. Hôtel Les Aigrettes, Hôtel Le Grand Bleu, Résidence Santa Apolonia, Restaurant Le Petit Bleu, Villa Marie-Lucie et location meublée saisonnière. Bienvenue chez Ousa Nou Dor. Floria Coiffure, votre salon préféré, quartier Sainte-Suzanne, vous propose également des soins du visage d'une heure, massage, gommage du corps, épilation, teinture sourcils, beauté des mains ou des pieds, pose de vernis semi-permanent. Floria Coiffure et Esthétique vous propose toujours et encore ses forfaits brushing plus soins, coloration mèche, coupe dame, coupe homme et enfant. N'hésitez plus, appelez-nous au 02 62 92 57 08. 02 62 92 57 08. Floria Coiffure et Esthétique, une équipe avec du talent. Kayanm FM, à Sainte-Marie, 106.9 FM, 106.9 FM. Kayanm FM, 106.9 FM. Le jeu ni allô ni bonjour, le jeu où tout le monde échoue. Le jeu où tout le monde échoue dans cette émission, le Tropical Morning. Le jeu le ni allô. Ça va du côté de Sainte-Marie, on appelle Stéphanie sur le standard pour démarrer cette émission, ce jeu le ni allô ni bonjour. Alors, c'est mon casque qui déconne alors. Non, voilà. Allô ? Allô ? Ah, quel dommage. Bonjour. Bonjour. Mi lé bien sur le portable de Stéphanie ? Allô ? Oui. Oui, oui, bonjour. Oui, Stéphanie, c'est Dany de Tropical Morning Live Tour émission. Lé bien ? Oui, ça va, merci. Ah, moin osi, mé mèrsi. Alors, Stéphanie, bien une bonne et une mauvaise nouvelle pou ou. Par koi mi komans, par la bonne ou la mauvaise ? La mauvaise. Bon, la mauvaise nouvelle, c'était le jeu le ni allô ni bonjour. Malheureusement, ou la réponn allô. Et ou pass à côté d'un pack cadeau ce soir, enfin, ce matin, notamment donc un coffret de parfum plus un massage relaxant. Voilà la mauvaise nouvelle pour Stéphanie, pour ce matin. Ah ben merde, hein. Ah bah oui, merde. Ah, ou vé savoir la bonne ? Ouais. Bon, bah la bonne nouvelle, nou lé en direct à la radio ce matin, shé Kayanm FM, tout demoun i antann aou. Oui. Voilà, ou pé dir kan mèm in ti koukou kan mèm toutes les personnes qui écoutent en ce moment, quoi, Stéphanie, hein. Bah, bonjour à tout le monde. Ah bah oui, sa sé bann moun Sainte-Marie mèm sa. Èske ou lé désu, Stéphanie ? Bah, un peu, ouais. Ouais, un peu, ouais, un peu, ouais. Ou vé mi lès aou une autre chance ? Èske ou vé mi lès aou une autre chance ? Bah, mi èmré bien, ouais, pourquoi pas. Bon, bah, lé bon, ou na rézon. Ou na rézon. Bon, Stéphanie, vous avez participé au jeu Récif par SMS le 18 juillet 2021, à 15 heures passées de 28 minutes et 23 secondes pour un séjour à l'hôtel. C'est bien ça ? Oui, c'est ça. Alors, ou néna la possibilité justement de gagner un séjour pour deux personnes avec petit déjeuner inclus, d'accord ? Oui. Plus le pack cadeau ke mi vien de remettre en jeu, d'accord ? Oui. Si ou di amoin le slogan complet de la radio Kayanm FM, èske ou koné le slogan complet de la radio Kayanm FM, Stéphanie ? Franchement, non. Aïe, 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 aïe. Ben, koman i fé ? An plis, lé bézé la, non ? Ah oui, an plis la, nou lé konfiné, nou lé bézé la, sirtou pa le slogan, lé bézé osi la. Sé, ben ouais, pi an plis, zordi, sé lanivèrsèr ma fiy, sé ke sa fé tro bien. C'est l'anniversaire de ? De ma fille. Ah, bah, happy birthday pour ta fille. Ta fille appelle comment ? Naïma. Ah, bah, un petit coucou à Naïma, donc, pour ses 1 an de plus, hein. Ouais, merci beaucoup. Voilà, dans un instant, eh ben, mi ékout Kayanm FM des fois, mais c'est vrai que le slogan, mi koné pa, quoi. Ah oui, bah, là, c'est Stéphanie qui essaye pas ça pour moi, tu vois, elle dit, oui, mi ékout la radio, mais bon, voilà, quoi, ma... Non, mi ékout vréman, mi koné Kayanm FM, i mèt rienk bann son maloya, tout sa la. Sé chouette. Bann vié son, quoi. Sé sa, di amoin. Ou vé pa di, di, i pas bann vié son, bann vié son, i dat. Non, mais attention, on connaît que le bann vié son, c'est le bann meilleur. Ah, ma pa di rien, moin, ma pa di rien. Non, mé bien, bien, moin, bann vié son, tu vois, bien, bien, moin, de temps en temps, mi retrouv amoin dan le bann vié son, hein. Ben ouais, ah, moi, c'est pareil. Ah, c'est pareil. Moi, je connais pas tout jeune. Ben ouais. Ah, ben oui, na rézon, na rézon. Ah, moin, mi èm bien, moin, in ti morso, i pas toultan la, é i apèl Chloé, Chloé, Chloé Tompik Séga. Ah non, sa, mi koné pa. Koné bann ti morso, ben, ou koné pa ti morso la, té ? Non. Ah, ou koné pa Chloé ? Ah. Hein ? Mi di la, bézé, hein. Sa i dans La Rényon, hein, mèrd, hein. Ah oui, domaz, ou apèl pa Chloé, ou apèl Stéphanie, hein. Ah oui, néna, ah oui, bin, néna in morso, Fanny, Fanny. Oh, sof ke ou apèl pa Stéphanie. Bon, ouais, apré, nou pé, nou pé, oui, mé tout le moun i apèl amoin Fanny, hein. Bin voilà, Fanny, Fanny, Fanny. Di amoin kosa ou néna. Kosa ou néna. Ah, bon, la vi. Ah, sa bann vié son i pas su Kayanm FM, sa. Oui. Bon, mé arèt, parske talèr, la direktris i di amoin, kosa sa fé la ? Mé non. Talèr i di amoin konmsa. Bon, Dani anim pi le dimansh, hein. Alor, Stéphanie, ou koné pa le slogan de la radio ? Non. Bon. Mi va dir kan mèm le slogan de la radio, o ka ou si la proshèn foi mi rapèl, on sait jamais, hein. Non, s'il te plaît, fé ke mi gingn kan mèm. Ma anvi pléré. Ou la anvi pléré ? Oui. Koné in son de shé i di, ou la anvi pléré. Na poin in ot zafèr mi gingn fé pou moin, fé pou moin gingn sa la ? Ah, bin, déza, la, déza, alor, déza, mi ofr in magnifik pak kado, sé du jamais vu. É la, fo mi donn aou in indis. In ot késtion ? Non, mé, koné in morso i apèl Ou té dékone su moin. Koi ? Bin oui, néna in son i apèl Ou té dékone su moin, ou koné pa son la ? Non. Ah, eh, sort in, ah oui, bin, kwak le dimansh, ou gingn sort 5 kilomèt. Sa di, ou sort in pé le dimansh. Bin la, gèt, ou sorti la. Bin, ou sava sur 5 kilomèt ? Hein ? Ou sava sur 5 kilomèt ? Bin, mi lé Carrefour, mi lé plis ke 5 kilomèt, hein. Ousa ou lé ? Mi lé a Carrefour. Ah bin, pas, pran in ti bonbon pou moin, alor. Bin, bon, mi pran in ti bonbon pou ou, si mi gingn mon ti zafèr. Oui, pas, pran in ti shokola, pran tout sak ou vé pou moin, pa de problèm. Moin, mi manz. Non, mi plézant. Alor, mi di aou le slogan ? Ah bon, sa fé kours ? Ma fine fé mon kours, sé sa, moin, mi sa pas a koté sa. Ah, bin, si, ou sa pas a koté de sa. Non. Ah, bin, apré, mi lès aou réfléshi, alor. Mé bon, donn amoin plizièr, donn amoin in indis. Ah, bin, la fo mi donn aou in, alor, moin, lé bon, mi donn aou in indis. Solman la, ou koné, shak indis ke mi donn la, i anlèv le, déza, i anlèv le séjour, tu vois. A shak foi, i donn aou in indis, i anlèv in trik, in trik. Lé bon ? Mon Dieu, bin, lé trist. Ah bin. Eh, ou di, sa ou gingn pa fé. Bin oui, lé vré. É ou koné, la di konmsa, la di, si mi donn dé zindis konmsa, i anlèv 500 éro su ma pèy. Ay, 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 ay. Koman i fé ? Alor, soi mi donn in indis é i anlèv amoin 500 éro su ma pèy. La, ou koné, la, sé liltimatom, la. Ou donn aou le slogan ? Non, donn pa moin le slogan, donn amoin in... Mé atann pa, oh. Koz bien dan le téléfone, s'il te plaît. Hein ? Donn amoin in indis. Donk, mi donn aou in indis, sé mésyé pran le séjour. Bon, le méyèr siprim, alor. Ah bin, ékout, bin, mi donn aou in débu du slogan. Donk oui, le méyèr, mi siprim. Ah, oh, konmsi sa gingn négosié avèk moin, la. Moin, lé dir an afèr, hein. Mi éséy négosié toujour, on sait jamais, hein. Bin. An plis, mon anivèrsèr le 11 out, sé pa bon, sé ke sa, la, mon ti zordi. Sé koi, sé le 11 out, lanivèrsèr ? Ouais. Ah, bin, ékout, mi sa pa dir bon anivèrsèr bonèr, mé mi va rapèl aou le 11. Justeman, mi va gard le niméro, mi va rapèl aou le 11. Alor, le 11, i tonm, le 11 out, i tonm, hein. Mèrkredi. Ah bin, ma rapèl aou le landmin, mi fé lémision le jeudi. Sé in trik sovaz. Bin, mi pé pa apèl aou le 11. Mi apèl aou zis pou lanivèrsèr, sé tou. Pa pou le jeu. Alor ? Atann, le slogan, sé isi, la mizik i donn le grin ? Non, sé pa sa. Sé pa sa. Non. Sé pa sa. Alor, mi di aou le slogan, konmsi moin lé, konmsi mi sa mèt le slogan sur le Facebook de la radio, franchement. Ah, ou di mèm pa moin. Hein ? Ou di mèm pa moin le slogan ? Bin, mi sa di aou la, mé ou la pèrd. Mé bon. Alé, ékout bien. É arèt, sa ma pèrd, lé dégouté. Ah, t'inquiète pas, on va consoler avec le gâteau de ce soir pour ta fille. On va manger deux parts pour la peine. Alors, du coup, le slogan de la radio, c'est Kayanm FM, c'est la seule radio i fé mont aou kèl koté bransh i sharz, kèl koté i arash é kèl koté i fé kui. Voilà le slogan complet de la radio. Koué ? É mon amoin, koué ? J'adore, j'adore Stéphanie. Alors, c'est Kayanm FM, c'est la seule radio. Jusqu'à maintenant, ou suiv ? Mi suiv, moin. É sé la sèl radio i fé mont aou kèl koté manzé i sharz, kèl koté i arash é kèl koté i fé kui. Voilà le slogan complet de la radio. Eh ben, dis donc. Ah, bah oui. Mé mi noré pa konèt, hein. Ah, ben, ou na rézon. Bon. Sa, sé moun la pa pran rien pou fé sa. La invanté. C'est n'importe quoi. Non, mé lé vré, té. Bon, Stéphanie, bon, Non, mais en tout cas, Oui. C'est vraiment chouette parce que radio, mi ékout pa toultan, lé vré, mé kom i tonm dési, lé chouette parce que na bann son de lé gayar é Ah, sa, ti bann vié son. Oui, c'est quand même bann vié son, mais c'est pas forcément les moins bien. Parce que mi préfèr ékout bann son konmsa ke ékout bann nouvo son La Réunion aujourd'hui, quoi. Ah, sa ki fé, sa ki fé kèlèlèn, kèlèlèn. Voilà. Ah, ou dékone, ou, Stéphanie. Ah, eh, koné, atann la, rod amoin in bon téléfone, hein. I antann pi, ouais, merde. Ben, bon, ben, prochaine fois, nou na in téléfone pou gagné, va jouer. Ah. Eh, sinon, mé na in téléfone, mé na in téléfone anti-choc. Ah non, ça va, merci. C'est plus la mode, ça. Eh ben, sé anti-choc, i antann super bien, hein. Hein ? Sé in anti-choc, i antann super bien, hein. Oui, ça, c'est mon téléphone, un problème. Ah, bah oui. Ah, moin, mon téléfone lé bien, moin, mé lé sur le standard de la radio, donc, oui. Ben, parce que les radios, ça marche super bien. Ah oui, bah, ah, ou sé, mi té sa ofèr in kado, mé mi ofèr pa. Té, arèt fé amoin shantaj konmsa, lé mosh, konm mon granmatin la, sé in afèr mon kèr konmsa. Ah, i fé out kèr. Eh, i fé out kèr konmsa, bah, boir dolo mélis apré minuit. Oui, sé mon transpirasion tout moin, apré, sa ma bèl, bon, la. Kosa i fé ? La transpirasion, si ou ? Koman sa ou fé kours, don ? Ay, ay, ay. Koman sa ou fé kours, don ? Ou la fé in speed, koi, an 3 minit krono ? Ben oui, ma parti rod in ti gato pou mon ti. Bon, ben, lé bon. Domaz, mi gingn pa ni manzé, hein. Ben non, ou gingn pa. Fé touf amoin, hein. Ah. Bon, Stéphanie, bon, lé sinpa, mi ofèr aou in kart multipass. Èske ou koné sé koi la kart multipass ? Non. Bon, la kart multipass, sé pa in pass sanitèr, hein. Domaz. Gingn pa mèt an jeu, sa. Arèt fé touf amoin, s'il te plaît. Ah. Alors, la kart multipass i pèrmèt aou d'avoir dé rédiksion tout lané, dakor, pandan in an, oprè du partenèr de Savings Immediately. On salue quand même Eric, hein, le technicien également. Donc voilà, en fait, i pèrmèt aou d'avoir des réductions entre 10 et 50 % auprès du réseau de partenaires de la carte, tout simplement. Voilà. Ou gingn instalé sur téléphone, ou gingn fé shopping, ou gingn fé pa mal de choses, mais auprès du réseau de partenaires de la carte. Ok. Ben, merci beaucoup quand même. C'est dommage, mais je suis contente quand même, malgré la pluie. Èske ou pé gingn in ti kofré parfin kan mèm, non ? Eh ouais, la vi, domoun i gingn fé, lé zamé kontan. Mi di, ah, té, ben, la, ou fé mont amoin la, é la, ou donn amoin larzan, ou konpran, ben, normal. La mi donn aou in kado de konsolasion, ou vé pa ankor, la ? Ouh, ouh. Sé zamé kontan, vréman. Ouais, sa bann domoun sort Sainte-Marie mèm, sa, lé zamé kontan, hein. Eh, mi sort pa Sainte-Marie, mi lé pa orizinèr laba, moin. Ah bon, ou lé orizinèr de ousa ? Sainte-Anne. Ah, ben voilà, encore mieux. Ah, trank pa, hein ? Encore mieux. Ouais, bann domoun Sainte-Anne, koman i lé ? Ouais, bann domoun orizinèr de Sainte-Anne, non. Banna lé bien, sa. Super. Ah oui, sé méyèr domoun Sainte-Anne. Oui, sé pou sa ke, sé pou sa ou rès pré de 12 minit o téléfone. Apré, sé fé shantaj, moin gingn bon la fèt. Oui, mé sa mèm, bann domoun Sainte-Anne, i sa négosié, tu vois. Ah, ben, dan la vi, i fo touzour négosié. Ah, oui. Mé bon, voilà. Mi ofèr kan mèm in kart multipass, kan mèm, Stéphanie. Mi va rapèl aou hors antenne d'ici tout à l'heure, ou mèm, voire mèm la semaine prochaine, pou voir koman rékipèr out kart multipass. Lé bon ? Ok, lé bon. Merci beaucoup. Ou na in ti mésaz a fé pasé an dirèk a la radio ? Ben, bonne journée à tout le monde, même si zot lé confinés. Et bon courage pour ces 2 semaines à venir. É fo gingn mèt in ti kaya, konmsa, si i pas sur radio. Mèt in koi ? In kaya. In kaya ? Ok, ben, a partir de 11 èr, mi va mèt sa pou ou. Lé bon ? Ok, lé bon. Ok, é lanimatèr, i pas pa, ou pas pa in big up a lanimatèr, ou alor ? Ou pas pou tout domoun, mé lanimatèr, non, alor, lanimatèr i konpran du bèr de misèl. Ouais, mé lanimatèr, ouais, i pé alé. Ouais, sé sa, ouais. Ouais, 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 ouais. Ok, bin, lé bon. Ok, mé té sa revnir sur ma désizion, mé non. Ah, lé mantèr. Non, mé lé bon, lé bon, lé bon. Mé sa revnir sur ma désizion, mé non. Ok, si i pé alé, lé bon. Ouais, i pé alé, i pé alé. Ouais. Bon, an tou ka, mi souèt aou in trè bon dimansh. Mèrsi a tous, parèy, bin, bon kouraz. É pi, happy birthday an tou ka pou ta fiy égalman. Lé bon ? Mèrsi, sé zanti. Alé, nou artrouv. Ouais. Ciao, bye bye. Mèrsi, au revoir. Alé, au revoir. Alé, 10h39 sur la radio pou se matin. Ah, kan mèm, in, i sa négosié, négosié, négosié. Mé bon, toutes une chose ont une fin. Alé, nou apèl Selfina. Non, sé Selvina, pardon. Selfina, franshman, in. Ou rod fé in selfie ou koi, in ? Selvina. Selvina, pardon. La, mi sa tronpé, la, mi sa tronpé, ouais, ouais. Bon, bin, sé pa grav, nou pas de lot koté. Eulalie, du côté de Saint-André, c'est parti. Quand même. C'est parti. Allô ? Allô ? Oui ? Oui, bonjour. Bonjour. Mi lé bien sur le portable de Raïssa ? Oui. Oui, Raïssa, bonjour, c'est Dany de Tropical Morning Live Tour émission, lé bien ? Oui. Amoin osi, mi bien, mèrsi. Pardon ? Amoin osi, mi bien, mèrsi. Alor, Raïssa, mi néna in bone é in movèz nouvèl pou ou. Par koi mi komans ? Par la bone ou la movèz ? Allez, on va commencer par la mauvaise. Bon, bah, la mauvaise nouvelle, c'était le jeu, le ni allô ni bonjour. Malheureusement, ou la réponn allô. Oh, dommage. Ah, ma pankor fini, ou la fine di domaz. Ah bon ? Par la mauvaise nouvelle. Voilà, sa demoun Saint-Paul, i yèm koup amoin. Oui. Alors, la mauvaise nouvelle, c'est donc le jeu, le ni allô ni bonjour. Malheureusement, ou la réponn allô. É ou pas a koté d'un pack cadeau ce matin, notamment donc un coffret de parfum plus un massage relaxant. Voilà la mauvaise nouvelle pour ce matin, Raïssa. Noré bien bezoin de ce massage relaxant, par contre. Ah, bah oui. Sé la bienvenue. Ah, mé domaz. Mé domaz kan mèm, hein. Bon, sa va la bone ? Oui, mé mi vé bien savoir la bone. Bah, la bone nouvèl, nou lé an dirèk a la radio ce matin sur Kayanm FM. Tout demoun i antann aou. Oui. D'accord. Bah, écoutez, bah, mi pas mon bonjour à tout le monde, alors. Ah, ou dirèk, ou, poukoi di aou, si in ti mésaz, ah, oui, sa, pas in big up pou tout le monde. Bah oui, bah, kou pas in big up pou tout demoun, hein, pa de sousi pou l'animatèr, koi. Ben oui, pour tout le monde, tout le monde. Ah, bah non. En plus, le confinement doit pas être facile pour tout le monde, voilà. D'accord. Bon, ben, chante un petit morceau pour tout le monde, alors. Ben, écoute, un petit morceau, allez, un petit séga, comment il appelle ça, Jolie Madame, là, mauricien. Ah, ou gingn shanté, ou ? Ou la shant sa, ou ? Mi koné pa tro shant sa, moin. Ah, atann, oh, Mado, Mado, ah, ay sa. Bon. Mi koné pa shant sa. Alé, shant pou tout demoun ki ékout aou. Alé. Mi koné pa, pa la voi. Koman sa, la pa la voi ? Ah, koman sa, Ray ? Ou néna la voi pou sa, ou néna la voi pou tout, é la, ou di amoin la pa la voi. Na pa la voi. Ou néna in voi suav. Ah, koi ? In voi suav, pa in voi suav. Le bouchon. Ah, ou na l'imour kan mèm, hein, ou na l'imour kan mèm. Ah, ben oui, il faut, il faut, de nos jours, il faut, hein. An plis, yèr lavé dé boushon su la rout. Ah, ben sa, tou lé zour, néna sa, tou lé zour. Voilà. Tou lé zour. Alor, du kou, Raïssa, èske ou lé désu ? Ben, in pé désu, oui. Bon, mé lès, mé lès kan mèm in ot shans, alor. Oui. Bon, é la, nou va kors in ti pé le jeu pou se matin, dakor ? Dakor. Ou lavé partisipé o jeu Récif par SMS au 80 90 le 19 juillet 2021, oui. 19 heures passées de 9 minutes et 13 secondes pour un séjour à l'hôtel. C'est bien ça ? Oui, c'est ça. Alors, ou néna la possibilité justement de gagner ce séjour pour deux personnes avec petit déjeuner inclus, d'accord ? Oui. Plus le pack cadeau que VNP vien remettre en jeu, d'accord ? D'accord. Ah, c'est un magnifique pack cadeau là quand même, hein ? Ah oui, franchement, oui. Et là, tout dépend de vous maintenant, hein ? Oui. Alors, si ou di amoin le slogan complet de la radio Kayanm FM, ou repar avec ce magnifique pack cadeau. Est-ce que vous connaissez le slogan complet de la radio Kayanm FM ? Le slogan complet de la radio Kayanm FM. Oui, sa mèm. Ben non, mé dézolé, mi koné pa konplé, mi koné pa. Ay, ay, ay. Ou la vi, l'animateur, la, vréman dézolé. L'animateur lé trè sinpa, mé sé zot i koné pa le slogan. Ah, apré, ben, sé moin la koté la, mon ami, ah, bah oui. Matin la, vréman. Oui, ant Saint-Paul é Saint-Denis, sé pa la port a koté, hein. Eh oui. É pourtan, hein, mi travay Saint-Denis, moin. Ah bah, ou la vi, ou travay Saint-Denis, bah, mèt la radio Saint-Denis osi, ou, i 106.9. Ben, ékout, mèt de... Marmay i monopoliz la radio, dan konzé, marmay i monopoliz, i gard, koné, i gard Fortnite si télé, i gard YouTube, i gard rien. Ben, ékout, ah, osi, ben, ékout, le kou travay la, ou mèt la radio de travay. Ah, i gingn pa, travay, travay, kat pèrsone dan biro, koman i fé, fo lé konsantré, ben, ékout travay de pa. Ben, ou mèt a kit oréyèt, apré ékout la radio. Mé va, marmay i antann kriyé dèrièr, la di, ou arèt. Ou antann kriyé, ben, ou antann kriyé. Ou la vi. Bon, alor, Raïssa, mi va dir kan mèm le slogan konplé de la radio Kayanm FM. Au cas où si la prochaine fois mi rapèl, on sait jamais, peut-être que ou sera tiré au sort la prochaine fois, quoi. Hein ? Oui, bien sûr. Alors, écoute bien. Ah oui. C'est Kayanm FM, c'est la seule radio. I fé mont aou kèl koté manzé i sharz, kèl koté i arash é kèl koté i fé kui. Voilà le slogan complet de la radio Kayanm FM. Ah, d'accord, ok. Bon, ma éséy retenir. Et puis, bah, mi pans la prochaine fois, s'il retombe sur moi, ce serait bien. Bon, après, bah oui, si t'as pas mon chance, ce sera la chance de quelqu'un d'autre. Ce sera bien quand même. Ce sera l'année prochaine. L'année prochaine. Oui, ou sinon quand le covid a fini. Quand covid fini, maintenant, on dit quand ça fini. Kan covid la fini, mi rapèl tout le monde. Ouais, oui. Ah, mi plézant, mi di. Ok, ben, pas de souci. En tout cas, Raïssa, ou néna in ti mésaz avan ou sava ? Ben, écoute, ben, mi passe un bonjour à toute ma famille et puis, ben, à tout le monde, hein, bon courage à zot pour ce confinement. Et, ben, désolé pour les enfants que lé en vacances, n'auraient pu profiter, visiter un petit peu l'île parce que c'est difficile pour quitter l'île, et cetera. Ben, bon courage et puis, ben, que tout le monde i pran soin de zot, hein, c'est l'essentiel, de faire attention aux autres, de pas penser qu'à soi. C'est très, très important, hein, voilà. Ah, on dirait, et puis, bon, ben, on dirait ou devé ékrir in liv, ou. Ah bon, ékrir in liv ? Ah oui. Ah, ben, ou koné, mi noré de koi ékrir in liv, mi di aou, mi noré de koi ékrir in liv. Ah ben, lé bon, alor. É sirtou, sirtou, konm i di, fo pi demoun i fé manifestasion konm i lé la. La, le ti na pou trap covid la, la, i trap la. Ah oui, oui, bon, apré. La, ti na pou trap, i trap la. Ben, ékout, hein, apré, sé, bon, mé sa pa pran parti l'un ou l'ot, hein. Bon, moin, mi rès nèt, an tou ka, sur la radio. Oui, non, apré, konm on di, la France, c'est le pays de la liberté d'expression, et cetera. Mais bon, après, il faut quand même faire attention aux uns aux autres. Oui. Néna lé dakor, néna lé pa dakor, mais voilà, que tout le monde i reste quand même uni. Il faut pas que chacun i tire de son côté. Au contraire, là, on est dans le moment où tout le monde est uni, aider, soutenir les uns et les autres pour justement essayer de combattre ce virus-là et pouvoir revivre normalement, quoi. Bah oui. Alor, moin, mi lé dakor pou ke ou shant, in, pa de problèm, in. Ou di amoin, i fo, ba, ékout, oui, moin, mi lé dakor, moin. Non, mi pé shanté. Divèrti in pé lé jan kan mèm. Mé shanté, mi gingn pa. Koi ? Kosa ou gingn ? Non, mi gingn pa. Ékrir in liv, si ou vé, mi gingn ékrir. Ba, lé bon, mé mi atann la sorti de out liv, alor. Out liv, li va apèl koman ? Mon liv, va voir, ma shoizi. Ah, shoizi alor. Ba, lé bon. Pou le moman, mi ankor inspiré, la, moin. Bon, ba, lé bon. Ba, si ou vé inspir aou, ékout in pé Kayanm FM, omoin, ékout in ti pé lanimatèr. Tu vois, lé zanimatèr, kan néna, inspir aou, inspir aou de la radio, épi voilà, koi. Sirtou lanimatèr konplètman barjo. Ba, voilà. En tout cas, bien sûr, un très bon dimanche, Raïssa. C'est bon ? Merci, merci beaucoup à tout le monde aussi, un très bon dimanche. Merci, allez, nou retrouv. Ciao, bye bye. Merci. Au revoir, bye bye. Allez, 10h51, 51, 51. Ah, moin, mi lé pou, moin, in, pou ke tout demoun i shant su la radio, in. Shant in ti séga pou nou, koi. On appelle Davina du côté de Trois-Bassins. C'est parti, Davina sur le standard de l'émission. C'est parti, mon kiki. Allô ? Allô ? Oui, bonjour. Oui. Bonjour. Mi lé bien sur le portable de Davina ? Oui. Oui, Davina, bonjour, c'est Dany de Tropical Morning Live Tour Émission, ou lé bien ? Oui, ça va. Ah, moin osi, mi lé bien, mèrsi. On diré ou lé bien lévé, non ? Oui. Oh là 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 là. Quel dommage. Alors, Davina, mi néna une bonne et une mauvaise nouvelle pou ou. Par koi mi komans, par la bonne ou la mauvaise ? Peu importe. Bon, on va démarrer par la mauvaise nouvelle alors. La mauvaise nouvelle, c'était le jeu, le ni allô ni bonsoir, le ni allô ni bonjour. Ou la réponn allô, ou pas à côté d'un pack cadeau ce matin, notamment donc un coffret de parfum plus un massage relaxant. Voilà la mauvaise nouvelle pour vous ce matin, Davina. D'accord. Et la bonne nouvelle, nou lé en direct à la radio, sur Kayanm FM, tout demoun i antann aou. Tout demoun i koné ou vien lévé. Voilà. D'accord. Oui, d'accord. On dirait ou lé traumatisé. Pas vraiment. Pas vraiment, d'accord. Est-ce que ou lé déçu, Davina ? Ouais, un peu. Un peu. Est-ce que mi lès aou une autre chance ou pas ? Pourquoi ? Allô ? Mé na du mal a antann aou. Normal, il y a bébé qui pleure. Ah, d'accord. Bon, non, en fait, bon, vous l'avez participé au jeu Récif par SMS au 80 90 le 20 juillet 2021 à 4 heures passées de 28 minutes et 23 secondes pour un séjour à l'hôtel. Ok. Et du coup, on a la possibilité justement de gagner ce séjour pour deux personnes avec petit déjeuner inclus, plus le pack cadeau ke mi pé remèt an jeu, si ou di amoin le slogan complet de la radio Kayanm FM. Est-ce que vous connaissez le slogan complet de la radio Kayanm FM, Davina ? Le quoi ? Le slogan complet de la radio Kayanm FM. Na poin d'ot shoz ? De quoi ? Na poin d'ot trik parske mi koné pa ditou sa. Ah ben, c'est la seule question, Davina. Alors, bah, mi va dir kan mèm le slogan complet de la radio Kayanm FM, au cas où si la prochaine fois mi rapèl, on sait jamais, hein. Oui. Alors, écoute bien, c'est Kayanm FM, c'est la seule radio i fé mont aou kèl koté manzé i sharz, kèl koté i arash, é kèl koté i fé kui. Voilà le slogan complet de la radio Kayanm FM, Davina. D'accord. Èske ou na in ti mésaz a fé pasé an dirèk a la radio ? Ah, non. Non. Bon, mé mèrsi, mi souèt aou in trè bon dimansh. Merci, vous aussi. Merci, allez, ciao, bye bye. Au revoir. Allez, 10h56. C'était donc le dernier appel. Bon, i vien de levé kan mèm, hein, marmay. Ah, osi. Bah, oui, nou lé konfiné, hein. Voilà, c'est pour ça k'i fé la grasse matinée kan mèm. Bon. Ce dimanche matin, allez, Tropical Morning jusqu'à midi, en tout cas avec moi-même. Nou fé kan mèm, allez, qui arrive là dans un instant. D'ailleurs, ben, na la pub, on aura également juste après, donc, Walila. On aura également Sophie Lidamix avec le titre Mon Passion. Et puis donc, nou va kal in ti kaya, justement, pour demoun Sainte-Marie mèm, sa, Stéphanie, qui nous écoute sur, bon, sur la route, quand même. En tout cas, sur Kayanm FM, il est déjà 10 heures passées de 57 minutes. Mi rapèl azot kan mèm le numéro, si tu veux appeler dans un instant, 0693 488 996, 06 93 488 996. Le Tropical Morning Live Tour avec Dany sur ta radio. 10h midi, le Tropical Morning Live Tour avec Dany sur ta radio. Ne bouge pas, ne bouge pas, on revient tout juste après la pub. Chez Henriette Fleurs à Saint-Benoît, retrouvez une multitude de fleurs aussi belles que colorées. Une large gamme de bouquets et compositions pour tous les budgets. Des plantes fleuries également pour les anniversaires, baptême, communion, mariage, deuil ou tout simplement pour le plaisir d'offrir. Passez vos commandes au 02 62 50 33 87. 50 33 87. Du nouveau dans l'Est, Graphic Com, votre fabricant de publicité. Vous souhaitez promouvoir votre activité ? Graphic Com vous conseille dans la conception et la réalisation de votre image de marque. Graphic Com, votre spécialiste de la communication visuelle, vous propose notamment vos marquages sur véhicules, la création de vos enseignes et panneaux publicitaires traditionnels ou lumineux, vos impressions sur t-shirt, en flocage, sérigraphie ou en broderie. Une large gamme d'objets publicitaires à découvrir, l'impression de vos cartes de visite et de vos flyers. Graphic Com, c'est aussi la fabrication de vos oriflammes et bâches publicitaires. Pour vos devis gratuits, un seul numéro, 06 92 707 801. 06 92 707 801. Des projets pour votre future maison, c'est que du bonheur pour la famille. Construction V vous propose une étude personnalisée de votre projet. Que ce soit une construction neuve ou une rénovation, Construction V met ses 20 ans d'expérience à votre service. Construction V, Construction V, tous ensemble pour mieux bâtir. Contact 06 93 81 14 28. Un hôtel ou un restaurant dans l'Ouest ? Ayez le réflexe www.ousa-nou-dor.com ou téléchargez l'application Ousa Nou Dor sur iOS ou Android pour les bons plans. Hôtel Les Aigrettes, Hôtel Le Grand Bleu, Résidence Santa Apolonia, Restaurant Le Petit Bleu, Villa Marie-Lucie et location meublée saisonnière. Bienvenue chez Ousa Nou Dor. Floria Coiffure, votre salon préféré, quartier Sainte-Suzanne, vous propose également des soins du visage d'une heure, massage, gommage du corps, épilation, teinture sourcils, beauté des mains ou des pieds, pose de vernis semi-permanent. Floria Coiffure et Esthétique vous propose toujours et encore ses forfaits brushing plus soins, coloration mèche, coupe dame, coupe homme et enfant. N'hésitez plus, appelez-nous au 02 62 92 57 08. 02 62 92 57 08. Floria Coiffure et Esthétique, une équipe avec du talent. Kayanm FM à Sainte-Marie. Kayanm FM à Saint-Denis, 106.